a ka petu Pathian min hmasa bik ka thangṭhat siseh. Christmas lawmhnak daihnak nan chungkhar cio ah um seh. Amen. Bawipa sunparnak ding caah cawkong ai thim timi thangṭhatnak hla si lai. Thazaang la ṭi ding in kan sawm hna. Bethlehem zan tlai nem ah Mary le Joseph cu an va riahrun tlung in tong lo i lungdong in caw in an pan. Van sut par na kal tak i nang le kei sualnak ruangah nauta bik cawkuang ai thi a sunglawi a dawtnak khua ruahhar. Sualnak in vawleipi cu a ngelh lio ah Pathian nih dawtnak thlaici cu a run tuh. Cu pangpar cu rul kuang ah a chuak i dawtnak in vawlei damtertu par a si. Dawtnak in vawlei ah a hung parmi Khrih cu kan miphun le chungkhar a damtertu zong a si. Thihnak zong a tei i a tho ṭhanmi Bawi a si. A fale nunnak thar kan ngeih ṭhan khawh nakhnga vawlei ah a kheumi van pangpar a si. Hlang in kum caan nih kan a liampi khua caan chung lengmi hna nih Khrih chuah lawm in an thangṭhat cio zungzal daihnak Bawipa. Na chuahnak kan lawm kan ca tuar in nak he nunnak sung na kan pek dawtnak laksung bik ni remnak sertu zungzal in kan khamtu. Bawi na si. Lunglawmhnak tawi tein ka chim lai. Nihin ah hika in Peniel Khrihfabu ah thawngṭha chimnak caanṭha ka hmuh khawh ca hin nan cungah ka lawm tuk. Hlanlio ah hika hin nan kup lio si rua ka ti hi biakinn um hlan hin cun ka ra lengmang. Pu Biak Kung te pawl rak bawi lio khan si. Ani he pennak dih cang rua maw bawi rih ko dik. Kan rak i nuam ngai. E, cucun hika he cu Reverend Cheu Ham zong hi HCB ah General Secretary a ṭuan lio ah hin kan unau kan rak ṭuan ṭi. Reverend Ceu Ham ziat a ṭuan lio hi kan rak i nop bik lio si rua tiah keimah HCBA Pathian rian ka ṭuan chung ah hin kan ṭham chung hin si rua ti hin ka ruat. I a cung zongah ka lawm. I culawng si loin nan pastor Chan Lian zong hi ka nau bantuk ka ruahmi si. Zia zia dah phak cang halo ti ko khru har zei sullam kan i tong lo tu hi ton zong ka duh ngai. Zi ruang na zia dah khi father study kai cang ding si. O hele kom po he an phan dih cang. Ma long tang e he zei ruangah ti ka hngal lo. Em kan nau bantukin kan nau bantuk ruahmi si. Hi cun khan kan nan pastor vialte hi keimah an niam long ten tikah member paoh zong nih nan rak dawt hna lai timi hi ka zumh. E, santaih lo zongah pastor hi phungchim thiam ngai pi ong a hau lo. Pastor phungchim a thiammi le biachim thiammi Khrihfabu hi ka ngiat tikah hin an ngandam lo. Tahchunhnak ah vanram uk Khrihfabu vawlei vawlei cung Laitlang pumpuluk phungchim thiam bak sin a Khrihfabu cu zatten se ngandam lo ning bak hi an i daw fawn lo. Doh tikah cucaah cun cunin par Reverend Tlang Nawl bu hai ti bantuk pawl khi zatten si anmah sinah na pum kho lomi sinah na pum hai ti bantuk pawl kha tikah phungchim thiam hi hau lem lo. Cucaah nan pastor te he nan caah za bik ten si ko. Tha bak pastor tha tha lungput tha na ngeih hna caah hin khi ka lawm. Cun Amerulu Chin Christian chate ca an ṭialmi kha hmaan ko. Baptist tiah khi ZS Khrihfabu cu Baptist kan ti tikah Baptist lawng kha um dawh in an ruat tikah khi bu dang kha rak luhnak ding ca innka an on piak hna si nain Baptist an si ko. CBCJC ah khan an lut ko i mah ta cun a min van thlen tik paoh ah khan bukuai an hmang i AC Amarillo Chin Christian Chat ti bu te Baptist si kha ṭha ko tiah kan ti ti tiang he Amarillo Chin Christian Chat ti kha si ko. E, ka family kong tlawmpal te kha nan van chim lak lo i ka van chim lai i atu atu kum zeizat hidik ka chungkhar he hin tling tein kan um lo nak he a sau tuk cang. Kum thong hnih le kum riat hrawng sang rua ka ti. Keimah India Bible siang ka kai krok tlun hin ka fale hi Rangoon ah zinzaw an um cang i cuti cun dang lawng te kan um i nihin hi kan tling rua lai ka ti ka fapa bau hoi. Ka fapa hi pumh huam lo ngaingai. A cung cung biak cung kan ti zeidan tu te lai te pastor ka tuan te lai ti phone. Ma cu cu tu zong hi pum pum lai po i hin po fa khai ti bantuk chung tlik ti bantuk pawl khi tam. Tu zong ha nizan ni anu han na sawm lengmang e ah khi cu mi biakinn pum hi ka huam lo ti cu mah in biakinn pum zong a huam lei mi si lo e ti cun atu zong he an sawm pa he duh lo. Em fanu pa thum le fapa pakhat si. Eni Chin Par timi khan nan theih bikmi si. Amah hi khi doctor a si rua, eni kha doctor ti khan an ruat lengmang. Ani hi doctor si lo, doctor a cawng lo. Khi medical technology si a dih cang. Rangoon ah khi si company private company ah khan rian a tuan i atu hi zuat ah further study tuah ding in apply a tuah hi visa a ong. Pathian zaangfahnak thangin keimah he tu zuat ah kalti ding kan si. Ani hi Indianapolis ah siangkai kha a peh lai, kei cu Amarillo ah kan um lai, kan nang hmun aa dang. I thla zong kan campiak ti ka chim ka duh. A pani hi Tial Tin Cuai a si, amah tu hi MBBS kai liomi kum hnihnak a si. Kha MBBS kai kha huam lo ngai na ten ka fa zeidah na kai hlei hnga, na kai hlei hnga mi hi zoh tik ah hin zei pipa khan si lo, mi hi na zuam na zuam i na tei ko le na chuah ko khan cun ṭha bik te ko lai tiah nu le pa nih kan thim piak in ti te cun atu hi MBBS kum hnihnak a si. David Biak Thacung atu hi a ra lomi cu si, pumh lai a paw fak, Nok sawm pah kan sawm pah ko nain ni tang sarih si fapa pakhat a si. Cun a hniang bik tui han ah a si tang nga a si. Tunai te khan mixed lio ah khan an zun an zung ta i tu kha a tum i cun si timi kha chim kan duh. Kum thar thaizing hi kan za atu hi kan tlin lio te si. Biakṭha cu biakṭha cung lawnglawng kan fapa biakṭha cung lawnglawng cu bau kan family an tlung cun tu ah an chimmi pahnih thlanglei khi ka u le an si. Ralcung nu le pa tiah kan ti hna i pawngtein kum lo kar ah ka family rak zohkhenhtu ka nu ka pa tiang in si. Ka farnu a dam lomi yang ka yang kha an anmah nih an cawngh ticun si kan lawm. Bible carel ding ka thimmi caang khat lawng hmun khat lawng si. Isaiah pakua. Kan ca ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fim chimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Nan chaskhua cu ṭha taktak si. Ka rak phak hnu hin Khrihfabu chat an ka dawt i nan rak ka dawt cio i zarhpini fatin te hi chat dang chak dang ah kaa pum lengmang i atu i Khrihfabu zong nan rak karh ngaingai. I atu hi Bethel sorry Peniel ah ka doknak bik a hong si i hlarem a ṭha bik nan si men lai dah ka ti. Nan rak ṭha kho tuk. Zion zong ah Zion zong nih an in tluk hna rua lo ti ka ruat. E ṭha rak zuam chin u. Cunin solo nan sakmi tete aw ṭha ṭha nan ngeih hna i Khrihfabu i khi a lumtertu le cun a karhtertu a ṭhawntertu hi music si. Cun music timi zong hi khi mi zeihmanh an rak ser lo, Khrihfa mi nih an rak sermi a si. Khrihfa Khrihfa mi in cun a hlan lio ahcun music timi hi khi secular nih an hmang lo, biaknak chung lawng ah rak hman si. Biaknak chung lawng biaknak in a thokmi si caah a leng khi music timi a leng ah rak hman khawh a si lo. A leng ah a chuah cu kum zalengpi va phak hnu la lawng an dakaw secular nih hin music timi hla an hman ko cu. Cucaah cun biaknak mi hla kan timi hi biaknak nih a hrinmi a si. Khrihfa mi nih hrinmi a si caah khi Pathian thlarau nih hrinmi si caah i zuam u. Hla tampi nan sak deuh paoh ah nan thlarau a nung lai. Hla tampi nan sak deuh paoh ah daihnak nan hmu lai i hla ṭha ṭha hla tampi nan sak deuh paoh ah Khrihfabu hi a ngan a dam. Khrihfabu timi hi minung tampi a biapi lo. I kei ka duh bikmi cu Khrihfabu timi cu a quality ṭhami kha si ko. Zichin ngeimi si hau, aa dawmi si hau, mifim thiam sang pipi hong um i khi mi ngiar a hmangmi hoi te pawl kha cu ka rem hna lo. Mi ngiar hoi ti bantuk, cunin he chatiah khi thiam aa cuh hoi ti bantuk, fim tung lo, fim va cu hoi ti bantuk pawl khi khi a ṭha lo, Khrihfabu a nuamhter lo. Rak i daw, rem tein um u, nan pastor te an ṭhat bantuk in rak ṭha ve u. Si ko lo maw, ka palh maw? Ka palh maw palh lo? Palh lo si lo mei. Nan pastor te an ṭhat bantuk rak ṭha u ve u timi kha si. Bawi Jesuh Khrih nih kan dawt hna bantukin rak i daw u a ti bantukin pastor te a ṭhat bantukin rak ṭha tein daw tein rem tein rak um hna u timi te kha siaherhnak bia tawi tein chim ka duhmi cu si. Kum thong hnih le kum hlei nga in Zuet ah Amarillo Chin Christian Church nih an ka dawtnak thawng in le Pathian lamhruainak thawng in ka va phak tikah hi chungah tampi Khrihfabu hi nan khi Hakha hi a rawkmi kan timi kha a rak ṭhangleitu a si. Cun Khrihfabu zong khi cha zong a karh, minung zong karh. Atu hlan lio i Peniel timi pawl kha tu hi voi ah nan um set ti lo. Peniel thar lawng te nan hong si. Khi bantuk hin khi tampi van i thleng. I ka va umnak hi Amalu Chin Christian Church a si i cathahnak hmun a si. Caw hi nikhat i an thahmi hi ni nifatin te nikhat an thahmi thong 12 tang tum bal lo. Hi nan pastor Thla Tin Thang he khini khin a kal tlawng i kan kal mat kal mat lo ti kan kal mat lo mang e cathah nikhat ah thong 12 lengmang an thah. Caw hi an chiahnak khi ti ki zoh tikah khin vai mit nin a phan kho lo rili a vlong kan hmuh lo bantuk khin in caw a vdonghnak hi hmuh khawh a si lo. Ke bak kan caw khi kin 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 bak khin an dong dih. Cun ken kal lo chun tlak nan phan kho lai lo. Caw kha mu nan lonh kho lai lo. Khi khi si. E ti cun an tam. Mah cu caw cu zeitin dah an tuang hnga timi hi khi kan khuaruah ka har. Mi ka hin an caw fa an keuhternak an sin ti cawpi pam ka hmu lo. Cawpi zong an um lo, yang um lo. Khi a khan tete khin si. Ka ruahnak ah cawnu ci le cawpa ci kha lakin cawpi nih cun hrin cawk ding khi si lo. A ting bak in king khi nikhat a thong hlei ni tikah thlakhat ah ting leng bak a tha si cu mu maka kha hrin cawk ding khin a si lo. Sihmanhsehlaw kan cawfa an keuhternak si tiin timi cu khi inn phat khi si ko. Maka hi ti hin an ser an ser hna i khi ṭawrzang hnuai khin van hnuai khi si ko rua. Kin tuah i chuah ser i a hong keu tikah khan pawt an awn ve ko, rawl an ei ve ko, an zun an zung ve, an ek an e ve. Mah kha an hun zuat tik hna ah ka zuat ahcun caw hi thlaruk ah thah za, thlaruk ah thah a si. Cun kan nih kum hnih kum thum ngan a hau lo. Thlaruk ah cun mah tia tia an si. Cuti cun thlaruk ah thah. Eh, cu bantuk cun in Pathian nih hin fimnak a kan pekmi hi rak hmang kho selaw cu Hakha i hin sia hna kan ser hnga i tampi kha kan thlah ciammam hnga i thlaruk ten hna thah an zaang hnga i a rum bik kan si ve ko hnga. Kan rum taktak hnga. Caw zong nan kan ser ve hnga i sia zong kan ser hnga, naang kan ser thluahmah hna hnga i ti cun lei kan thuan sak hna hnga i nuam taktak hnga natein kan thluak nih a phan ve rih lomi cu um rih ko selaw tio duhsah in Pathian nih pekmi fimnak timi hi cu a rak mak kho taktak. I lo an thlawh zongah zei bantuk tlangpi si zongah zei bantuk khi ti hin ummi si zongah khan motor nganpi kha an kal sak i mah kha a kalnak paoh kha a rak amah tein rak thlo cia. A teng hnu khan in patkhat nih khin tin an tuah i fangvei tu si le a hoi thlawh pah kan fangvei kha a tuh pah thum ah kal. Motor va a kal bak kha a thlawh zong a thlawh fangvei zong a tuh be a dih ko. He te muin he chate kut pom chik chak te khoi zima um lo. I cu bantuk fimnak, cu bantuk thiamnak cu rak ngei kho ve silo cu kan nuam ve ko hnga. Nan kan han phak kho deuh rih lo. Ni ni khat cu kan phan te ko lai. Ra thluahmah atu ah motorcycle kan i cit i motorcycle kan i cit hmanh ah kan lu lei a ṭhat ning hmanh kha maw atu cu kan lu lei ṭha lem ti lo. Cun tam tuk ve cang. Motor hong chuak thluahmah. He kha kan ṭhancho thluahmah ve tikah sipuazi hin cun kan ṭhan a rang ngaingai ko lai ti ka zumh. Biapi cu kan lungput hi a ṭhat hau. Ziar ngeih lo a hau. Macunin mi va doh lo a hau. Nah chuah lo a hau. Cun hak ko lo a hau. Hakha hi tu lio ti nan kan hak kau deuh. Hak kau mi lawng te tiin ka thinlung ah hin um rua deuh ka ruat. Khi va ngeih deuh duh, ngeih deuh duh, ngeih deuh duh ti khin in khi rum khi a duh tukmi kan lo. Rum hi nakin fimnak le Pathian duh deuh a hau. Pathian kan duh deuh si ahcun rum te hna cu a fawi tukmi khi si. Caw te hna nan serthiam ve lai, Pathian nih fimnak kan pek lai i sia te hna kan serthiam ve lai cun a tlam a tling deuhmi khi si. Kan i rum kan duh, phaisa kan duh tikah khi kan nunnak hmanh kha hngal lo tiangin voikhat cu Tinbaw ta pa nih Tinbawi khual a tlawngmi an si. Tinbaw cung i an khual tawnnak ah mehca an phorhmi ar pawl kha rawl a fah hna an ti. Tiri te rawl an fah hna i ar pawl nih kan he na cu ciammam te bakin a ran khawh chungin zeizat dah ka ei khawh lai ka cawk ti puar cek ten ei zong ah khan an duh ri he ci hin an cawk mat kha a kiti a kiti vai duh lo tiang khan in an i cuh ti si. Cu lawng si lo mah rawl kha an i den hnawh, an i velh hnawh maw, an i cuh i heh an i cu pah, an i vei pah ti si. Mah lio ah Tinbota pa nih timi cu maw ar hna, maw ar hrut hna. Thaizing na nunnak khi, thaizan na nunnak te khi hoi hmu kho deuh lo cu rawl hmanh na ei duh hnga lo. Meh caan in phorhmi in sik nan thei lo ma rawl hna cu nan va cuh len, nan va den hnawh len, nan va sik hnawh len. Thaizan nan nunnak in hmu kho lo cu rawl ei zuam ding hmanh nan si lo khi tiah Tinbota pa nih a ti hna an ti. Macu Hakha kan lo pa cu. Tunai na ti nih panga an thi kan thi thluahmah lai khi thaizing kip tu nunnak hi zoh huaha lo in tangka hna kan i cuh men, company contract hna kan i cuh men, kan i thangchiat, kan mualpho tikah hin tinbaw cung i phorhmi ar bantuk kan si. Ahcun lungfim deuh a hau. Khi hi tiang lawng si loin a fangvei le a tangka le a chawva tiang lawng si loin khi pin lei kan nunnak tiang lawng khi kan zoh khawh lo a si si ahcun sorry ngai kan si timi te hi chim ka duh. Cun dawtmi nu le nau hna i daw hna usih si lo maw? Cun Pathian hi biapi ah chia ko usih, kan nunnak hrampi cu si. Pathian nih lam kan hruai kha kan caah a ṭha bik ko timi kha chim ka duh. Kan Bible cu chungah fapa pakhat pek kan si. Amah cu a ṭhawngmi Pathian, fimchimtu, fimchimtu a ṭhawngmi Pathian ti. Maka fimchimtu timi kha Mirang Bible ca i a chim ning ahcun counselor ti si. Counselor, counselor ti si. Counselor timi cu khi counselor kan tuah ti nan theih ko lo maw? Counselor timi cu ruahnak kan cheutu cunin khi kha harnak ka ton tikah phatpa sin ka tong lai i ka kal lai i mah tikah ah mati mati na tuah ahcun a ṭha tiah counselor. Ngaihchiami lungleng um hna pawl kha pastor te nih counselor kan tuah hna. H cu counselor an ti. Fimchimtu, ruahnak cheutu, thinlung cheutu ti. I Pathian Fapa Messiah a rami Bawi Jesuh Khrih, naute Jesuh Khrih timi hi a hrampi in Prophet Isaiah pawl te pawl nih an hon chim duhmi cu kan nunnak i fim a kan chimtu ti si. America miphun hi Pathian an rak rat tikah Mayflower tinbaw cung an rak ra i minung zaleng hrawng kha England ram in an zaam min si cu. England ram in RC pawl nih an hrem nai Baptist pawl kha cutikah umnak an ngeih lo tikah an zaam i cutikah Columbus nih khan zo tikah a hmuh i cutikah an kal le an zaam tikah lampi cungah agreement an tuahmi cu biachahnak sungphetchiat biakamnak an tuahmi zei a si tiah cun hi America ram ah kan va zaam lai si kaw hi kan va umnak ding khua ah hin cun a kan hruaitu a kan uktu cu Bible ca le Pathian lawnglawng siseh tiah thla an cam i an miphun nih biakamnak an tuah. Nihin ni tiang cu an zulh i an tamra tawawl an vunci choh te pawl hna nih Pathian an rak duh ning le Pathian bia an rak chim ning hi pastor nak hmanh zong in Pathian khi thuk tuk in a rak duhmi an si. Cucaah an cozah pi nih tamra an hun thim tikah tamra a ṭuan cang lai an ti bak ah Billy Graham a thi hlan khi cu Billy Graham hmaika bak ah Bible ca an tlaih ti hin hi Bible ning in America cu ka hruai lai tiah bia an kam lawng ah American President tamra hi ṭuan khawh a si. Cucu Hrinhniang Jesuh Khrih an chungah a ummi miphun hna cu counselor an counselor fim a chimtu le ruahnak cheutu cu Pathian a si caah atu ka chimmi caw te hna vei te hna an tuah ning zoh tikah dutiah ka ba sit lio i an tinbaw sermi cu kan va zoh i minung atu hin minung nih ser khawh awk chim thir lawng te thir lawng te khin electric vei ning vei an kalter ning ti an luanter ning ti thiang an ser ning le cu cungah cun vanlawng te hna kha khi zuan saknak tum saknak an tuah rih ning calong salo motor te hna um ning zoh tikah mihin a phei in tin man kal si ahcun halun pahnih te hna kha a kau nganpi si si khuaruahhar in an rak fimnak a si. Cucu an counselor taktak cu Jesuh Khrih naute kha an rak i lak caah khan an fim chimtu kha Pathian Thiang Thlarau Pathian a si caah khan si. Nang le kei cu fim chimtu ah Jesuh Khrih kan duh lo cu Bible ca kan rel huam lo cu si lo maw? I fim chimtu hi Bible ca kan nei ko na te hinin rel kan huam lo. Hi Bible ca ṭha tein fim kan chimtu nunnak lam kan hruaitu aa sermi miphun zeitik hmanh an sifak lo. Zeitik hmanh ah mi tang an um bal lo. Zeitik hmanh ah an lam hi a tluang zungzal. Teinak an hmung zal. Hi cun fimchimtu a ṭhawngmi Pathian ti si. A ṭhawngmi zeihmanh nih tei lomi Pathian ti a si. Voikhat cu Chicago lei in phone an ka chawnh i saya keimah cu macu ka si. Ka zaw zungzal i molh tam in ka um i ka chunglin zungzal i sekhan kip bak ka kal tangka tam ka dih cang. Atu i company zong rian ka ṭuan kho lo. Cucaah cun thla ka campiak ka duh ko ee a ti. Pakhat nu sin kan thla ka campiak lo ti nih hnam tuah phun ka tuah phun ka si. Pakhat nu sinah khan thlacam piak ding khan a va kal. Ka sinah ra hlah kha man ka ti phun si ti a rak duh lo. Sihmanhsehlaw sia bek peng kan auh piak lai ti makhan phone khan rak ka chawnh. An rak ka chawnh i zeitin nan um, zeitin nan um, zeitin nan si ti ti ah matin tin tu ka chimmi cu man chim. Ah a si. Voi ah hi vawlei pi ah hin mu ka nau nu a si, fa pathum ngeimi a si. Hi vawlei pi ah hin zeihmanh hi kanmah nih kan tuah khawhmi a um lo. Kannih cu cangcel rungrul bantuk lawng kan si ko cu. Kan paw chungah cancer hma um ti zongah lak kan thiam ti lo. Cun raifat rungrul um ti zongah hitin kan lak kan ti kho lo i zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Amah belte cu fim a kan chimtu, teinak a kan petu, a kan khamhtu, hi vawlei Satan a kan teipiaktu Jesuh Khrih lawnglawng kan ngei. Cucu cu te lawng cu teinak a si tiah keimah nih ka thinlung ummi cu si ka ti. Aw sa thla cu ka cam lengmang ve ko nain ti e ti. Sio le thla kan cam lai maw ti. Mah khan phone cun a si Chicago cu hlat tuk cu maw Texas in cun thla kha ka hon cam i mah cangka kha hu hallelujah hallelujah ka chuak cang lai ka ṭih tuk ka ṭih tuk te hallelujah timi hi piangthar lawng nih ran chim te khuachia zong nih chim ve cu em mah ta cun hallelujah timi chimmi paoh hin piangthar tiang ruah ding an si lo an chim sawsawh bia khi si ko Khoi chim sawh nangmah na chim kho ve ko lai cu mu. Kan pianthar ruangah hallelujah an chim timi te hna pawl kha cu biaknak zongah an ke mi si fim lomi ruahnak si. Hallelujah an ti kho lo kan nih kan ti kho ti te hna hi cu fim thluak tlamtling lo pawl ruahnak si. Mi zei pawl nih ti khawh mi si. Pianthar ruang a si lo. A piangthar mi tu cu tangah an i dor. Pathian in bochan Bible an rel ti tu kha fiang. Thla an cam an ziaza ṭha ti tu kha si mu. I mana cun khuachia nih cun hallelujah hallelujah ka chuak cang lai ka ṭih tuk ka ṭih tuk ka chuak lai ka chuak lai ta ti mah ti cun thla khon cam i ho na si ka ti ma cu ka si ti zei nga na lu ti ti amah nu cu thah ding ka tim lo keimah cu nangmah te hna kan ṭih ve lo minung panga that cangmi ka si Laitlang minung pahnih ka thah hna i Zuet ka phak hnu Dallas ah minung pathum ka thah cang hna Ti pawl kha cem cem hodah hodah na thah ti kan ka thlen ka han hal siang ma cu ma cu ma cu thi mi kan na thei maw ma ka kha keimah thah mi cu chim thluahmah ko he an thi tak ka hal hna he e keimah thah mi hna an si te ti ah chim ning law tiah na cu ne that hnga dah ka ti i sihmanhsehlaw a pawng um i mizaw pawng um mi hna nih cun theih dih sihmanhsehlaw thla kan cam piak hi chuak ka ti chuak ko A ṭhawng fimchimtu a ṭhawngmi Pathian kan ngei. Vawlei cu kan tei. Vawleipi hi kan kut ah a um. Cucu Jesuh Khrih kut ah a tei cang caah cu a teimi fale cu kan si kan tei. Cu ṭhawnnak cu kan sinah a ummi si. Cucu naute Jesuh Khrih nih a fimmi Pathian, fimchimtu a ṭhawngmi Pathian fimchimtu timi cu counselor ti si caah cu counselor timi cu ruahnak a kan cheutu nun fim a kan chimtu cuti cun siangkai cuti cun motor mawng cuti cun thudir tiin nunnak na family kha na chungkhar kha lamhruai na Khrihfu kha cutin hruai tiin counselor a kan tuahtu fim a kan chimtu dingah naute Jesuh Khrih nihin ni ah kan sinah a ra. Cucu kan lak thiam hrim a hau. Kan i cu hika hi hlasak le phengtum le tiang vial kan thinlung ah hin a caan cu um cu. Abraham hi taktak ti ko lo cun biakinn a ngei lo. Zumhnak lei kan pa bik simi Abraham hi biakinn zong a ngei lo, pastor zong a ngei lo. Sihmanhsehlaw a phaknak paoh ah Pathian nih pehtlaihnak ṭha ṭha tein a ngei. Pathian nih hawikomhnak ṭha ṭha tein a ngei. E Genesis 19 chungah khan nan hmuh lai. A hme 24 ah maw 27 ah khan 20 20 ah khan a thaizing zingka te Abraham cu Pathian hmai i a dir tawnnak hmun ah khan a va dir. Cu chim duhmi cu kan nunnak inn i kan va um tikah Abraham cu zingka te a va kal Pathian hmai i a dir tawnnak hmun ah a va dir ti tikah biakinn a si lo tikah fiang ko cu. Ramlak ah va si maw khuazei maw si va dir tawnnak hmun kha va dir i Sodom le Gomorrah khua kanghnak kong ah ṭha pehtlaihnak Pathian he biaruahnak an nei. Moses zong kan zoh tikah Israel mi hna luatnak a tuahpitu a si. Exodus 33 a hme 11 ah a timi cu minung nih minung hawi bia a ruah bantuk tein Pathian nih Moses cu bia a ruah i cuti cun cu hnu ah cun riahbuk ah a kir tawn a ti. Moses nih Pathian a va ton tawnnak hi tam deuh cu tlang a si. Sinai tlang hoi ti bantuk, Horeb tlang hoi ti bantuk, Kamel tlang hoi ti bantuk, tlang deuh ah hman in cucaah cun Moses style kha chiakha kan lak i tlang ah khan thlacam ti pawl kha kan hmang. A chim ding cu a tlang kha biapi lo kha biapi lo. Pathian he kan i tong maw? Pathian he tonnak tha tein counselor Pathian he kan ruahnak kan hal maw? Kan counselor a si maw? Ruahnak a kan petu ding ah fim kan va halmi pa Pathian he a si maw timi kha ka chim duhmi cu si. Abraham nih Pathian cu ruahnak nitin te a nunnak a ruahnak a hal i a cheuh tikah teinak a hmu. Moses zong rili senpi um tikah khuaruahhar cang, a mipi zong khuaruahhar cang. Moses kan thi dih cang lai ti. Pathian Moses nih a va kal ruahnak a halmi fimchimtu Pathian sinah a va kal Bawipa zing kan tuah lai a ti. Bawipa zing ka tuah lai hi tiah a va hal tikah na thiangtut kha thliar tuah a ti. Thliar ciammam i rilipi kha a cheu ko cu. Cucu Pathian ruahnak cheuh ning an si. Dawtmi nulepa le nau hna, nan ni ah hin Pathian ruahnak chungah Pathian duhnak hi kan duhnak ah chiah si loin kanmah duhnak tu hi Pathian tuahter kan timh tikah aa laklawh tawn. Cuti cun na ti kho lai lo, nangmah cu Pathian na si lo si ta, si lo maw? Nangmah cu nangmah duhnak tu Pathian tuahter na timh tikah a si kho lai lo. Zei he dah lo tin Australia tu kan le Australia men pakhat nu nih phone ka chat ko thar nu si. Saza aw ka fapa hi rak chim piak tuah law chim a ngai lo tuk e a ka ti. Zeitin dah ka chim lai phone cun a ti siang a kai maw tiah kai tang zat a si te tang hlei khat si e ti ti. Mah cutin tin tin sia ti sin tin sia te zu ding maw ding lo. Zeidah na chim na duh lo na chim na duh lo mi cu si te te. A India zong ka bawm lo. Ziang a bawm lo. Rian ka tuan ma tim tin a chim i ka ngaih tikah hin ka nau na thin hung hlah. Nangmah nih na fapa duh nangmah duh ning na fapa umter ah khan cun ca thiam lai lo nang cu tang thum lawng pe nih on kha ani Australia ah tang hlei khat bak ong cangmi cu ramdang ah mah ca cun nangmah duh ning in na fapa siter kha cu si loin nangmah tu nih na fapa kha ruahnak hal law ma ti cun kal law a ṭha deuh men lai tak ruat na fapa cu phone chawt awk ṭha maw ti a ṭha ko sia te kan i chawn i zeitin na si ka fa ka ti ah saza ka nu hi cu mu a si kho hrimhrim lo a si kho hrimhrim lo theihthiam a hau ko eh saza ka ti mah ka nau nangmah tu kha na fapa duhnak le ruahnak tu khan rak kal ma cu hmun thiar hmun thur piak peng sen ti cun na tang sitin na technology ve hna cu ti khawh ti lai hmun thur piak cu sin um rian sa fim lo mi hna kha nan phal hna lai kha rian si ka ti ka chim duhmi Australia lawng na thinlung um hlah seh law nihin nanmah chungkhar zong si kho men vawlei kan nunnak keimah zong ka si cu cucaah cun Bawipa cu ka tuahpiak kha ka tuahpiak cun fimnak ka pe thiamnak ka pe ṭhawnnak ka pe ka ti tikah hin ka duhnak kha cu a ngaingai ti cun Hakha pi kha va uk khawh i Hakha pi nih heh chite porh le cawi i thangṭhat kha a chung te rak si kho men cu rak si lo dam tein kan nunnak hruaitu Pathian duhnak tu kha si cu ve bantuk cun fimchimtu a ṭhawngmi fimchimtu fim hi Pathian hin a kan chim a thiang thlarau nih a kan chim i Bible nih a kan chim i cu fimnak nih cun a kan hruai lawnglawng ah kan nunnak a ngan a dam. I a tang a van chimmi cu a ṭhawngmi Pathian daihnak bawi ti a si lai a ti. Daihnak bawi tlawmpal te kan vun kal ta lai. Ni ni ah hin keimah zong ka si ah aho zong kan si ah nan hna ngam maw tiah van hal selaw eh Bawipa cu a ṭha Bawipa cu a ṭha a kan dawt tuk eh tiah kan ti lai na tein zan hngilh lo in khoika dah phaisa ka hmuh lai khoika dah inn hmun ṭha ka hmuh lai khoika dah ka fale caan thiam lai khoika dah tangka ka hmuh khawh lai khoika dah chawlova ka hmuh khawh lai tiin lungre a theimi lawngte zeidah ka ei lai ka din lai tiin lungre a theimi lawngte kan si kho men kan si kho men ṭha tein ruat hmanh u i daihnak bawi timi hi cun culawng si loin a herh lomi lungretheihnak i Greek holh cun mi khem phobia an ti Greek holh nih cun phobia Greek holh cun phobia an ti cu phobia ti cu an chim lengmang in theih ko lai a herh lomi lungretheihnak ṭihnak phannak cun a herh lomi thil nih khin tampi zakhat ah 60 70 paoh hi kan lungretheihnak an pek. I cu vialte hi naute Jesuh Khrih lungput nih a tei. Naute Jesuh Khrih sin in a rami daihnak nih hin a tei. Cu zei si cun vei caan tampi rian kan ṭuannak ah kan innpa ṭhat lonak kong khua ruat ruat in khuadei dengmang khuadei hmang men kan um pah cu salo maw innpa ṭhat lonak nubu committee pawl meeting tuah i bia van el le ṭhat lonak kong Khrihfa upa meeting van tuah chai kong si meeting tuah i van ceih i pastor ṭhat lonak kong ruat Khrihfa upa ṭhat lonak kong ruat in khua a deimi hna um fawi te. Zei ruak ka hum ti bang nai pahnih nih pathum thum nak ah kan ruat kan thin hung si ding ka ti te lai tiin ruat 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 in lungre a theimi kan um. Cu lawng a si lo. Kan company rianṭuannak ah kan rianṭuan hoi ciang sayamah hawi patnu kan hoi rem lo. Sialole kan kan cung ummi bawi kan rem hna lo. A kan uk tuk e kan ti tampi lungretheihnak kha a herh lomi kan ral taktak dong a si lomi kanmah unau cia lila cungah khan thil kan khuaruah ning a hmaan lo ruangah zan khua ah dei hnekmi kan um. Lungre theimi kan um. Cu vialte cu delete dih law naute Jesuh Khrih sawm u. Daihnak kan hmuh hau. Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi cu zei thil ṭha dah ka tuah lai ti hi si. Zei thil ṭha dah ka tuah lai? Innpa caah zei thil ṭha dah ka tuah khawhmi um? Ka u ka nau caah zei thil ṭha dah ka tuah khawhmi um? Ka ṭuan hawi Khrihfa upa caah zei ka tuah khawhmi um? Khrihfabu caah zei ka tuah khawhmi a um? Innpa innchungkhar caah hin kan tuah khawhmi tingting tang ka hlut lawng khi si lo ta si lo maw? Razau biakinn i thlalang rak hnawh te hman hi a si ko. Salom ra hmanh u daruan a si lo zong ai cu eh daruan rian eh kan ti cu si lo kan zapi rian si daruan tu cu ho nih an hnawtmi um lo tikah hnawttu a kan fialmi ka si ko nan zapi ho paoh kha hra lo puanchia ten rak hnawt hmanh u na rian a si lomi ko zong ah khan thil ṭha tuah dingah Pathian ah kan fial i zei thil ṭha dah ka tuah lai ti rak tuah hmanh u naa nuam tuk lai. Lawmhnak na khat lai. Daihnak na khat lai. Cu si lo in zat i khi zoh tuah lo khi khi kan ruan pa phuak phun tiah biakinn chung nan rak phak nan zai. Silole kan kan chiah tikah zeimaw zeimaw tlamtlin lo tikah khai hi kan biakinn zoh tuah lo hi kan pastor te hi phuak dih ding si a Khrihfa pa hi thlen dih ding si a sa an tlai lo an meeting le biachim ṭhawn le lawng eh an biabo le lawng eh an ana ngeih le lawng eh tiah zai phun in kan ruat a si si ahcun lungretheihnak lawng te lungretheihnak lawng te kha si ko lai. Sihmanhsehlaw unau hna, zei thil ṭha dah ka tuah lai? Zeidah ka tuah lai? Zeidah Bawipa na ka fial? Innpa caah zeidah ka ṭhathnem lai? Chakthlang caah zeidah ka ṭhathnem lai? Unau cingla rualchan zeidah ka ṭhathnem lai? Khrihfabu zeidah ka ṭhathnem lai? Ti kum khat chung in nan budget chung te zongah khan ai hi te hi sifak caah hoi ti bantuk ayok ngei lo caah silole a retheimi hna caah biakinn caah hi te siseh ti bantukin thil ṭha tuah duhnak ti kha kawl u law cucu daihnak na hmu ko lai. Cucu a lam si. Cucu a lam si. Daihnak bawi, hnangamnak bawi ti si. I ni caan ah hin dawtmi nulepa u le nau hna, kan nunnak ah hnangamnak kan hmu taktak maw? A herh lomi a lungretheihnak kha i pe ti hlah u sih. Thaizing kip tu kan nunnak zong khi hmu pah ve u sih. Chawlwa cu kawl hlah kan ti hna lo. Kawl u, tangka zong kawl u. Cun chawlwa kawl u. Sihmanhsehlaw hakkau hlah u, duh tuk hlah u, a san chuncun zan zan ruat hlah u, ruat khi tuaktan hlah u, mi nah chuah hlah u, cun zia zong ngei hlah u, lungthiang tein, tangdor tein, lungfim har tein hi vawlei hi kap tampi in kan hman sin. Nan hna a ngam hrimhrim lai. Nan hna a ngam hrim lai. Cucu daihnak bawi ti a si lai ti cu na bawipa kha daihnak bawi a si si ahcun nangmah zong daihnak hnangamnak he na nunnak khua na sa ko lai. Doknak bik ah voikhat cu hawikom pathum ram an vai i sakhi sathar lim an kap an ti. Mah tikah cun a hak a kaumi pahnih nih khan sakhi le sathar kan na lak lai i lim hi Pathian a zum Pathian nawl ngaimi pa kan pek lai an ti e an ti. An va ti ciammam kha zeitin kan i phawt lai an ti. Ah zapi tla kan i phawt lai an ti. Mah Khrihfa Pathian a duhmi pa te daihnak bawi a ngeimi Jesuh Khrih a ngeimi pa te cu khan theihmi cu lim pek an ka tim ti kha theih ko. Ka dua le zeitindah si khawh lai ti. A van phaw lim kha an pek taktak. Cu tikah a lungre ka thei i ah ka dua le zeitindah lim cu ei awk ṭha lomi ti zapi hnatlak si. Nangmah phat lawng na si zapi hnatlak kan i pekmi na si ziah complain na tuah ti si. Ah a lungre ka thei. Maw Bawipa nangmah duhnak bang si ko seh. Ti. Pathian duhnak van ruat tik sia kan cun makha piahtana kai ding kha a ṭha ti lo i kha lim ka lak silo sila ka chiah tak lai i khi i phorh ko a ti. Anu nin san dah ni pe pe si cu na phorh lai an ti hoi. Ai ze a ti. Lim ni le ngan a seipi cu van kual a van kual van kual van kual van kual i lim ti hmanh a chim duh ti lo. Ka hoi le ṭhat lonak tlangpi ti cang. Ka hoi le ṭhat lonak pi hi phor lawlaw ko ning hna a hnok a ti. A kual a kual a kual a phor i kalpi. Lampi zong ah hlonh a ngah lo. Hawi le nih cun inn tiang na phorh lai ti si. Ee ti si. Nan kap maw? Ti kap pathum kan kap pakhat cio kan i phorh ti an ti. An i lawm taktak i bia cun an tei fawn. Sining cun an tei fawn. A donghnak bik ahcun inn ah inn hong phan i a chungkhar nih ka pa zeiti zeitin an ti tikah zeitin limpi na phorh na hrut maw an ti. Ka fale ka hrut lo. Ka hrut lo, hrut ka lo nain ka hrut lo. Kan nih innchungkhar caah cun rawl vialte lakah a thaw bikmi rawl cu Bawipa duhnak a si. Sa vialte lakah a ṭha bikmi sa vitamin um bikmi sa cu Bawipa duhnak a si. Cu kan phorh hna te. Ka pa zeidah aa sai an ti. Ka fale cucu chim hlah u, Bawipa nih a theih lai. A ngaihchia sual lai. Nuam tein cohlang usih. Bawipa duhnak kan phorh hna an ti. Limpi cu inn ah cun tlunpi ko. Mah tikah lunglawm te cun an dum ban le phur kar ah an hlonh. An hlonh i zan ah thlacamnak an van tuah i an it i zan tim ah an pa kha zunzun ah zum ah a vong tho ti si vong kal cu an dum pi khi hring zeng zum pi khin a ceu ko ti si. Ai zei si hnga te khuachia maw si hnga zei dah si hnga hnam maw si hnga zei dah si hnga tiah khan a vong kal tikah mithlam a si hnga tiah nam he kal hnawh tikah ban le phur kar i ah khan hung si van zoh tikah cun mah lim or pi kan si. Mah lim kha diamond a rak kengmi chun ah a ceu lo i zan ah a ceumi lim kha rak si. Cu tikah a van lak ciammam i diamond pi cu mah zat mah tiopi hi hon chuahpi ka fale tho to tho te te tho ko tho ko tho ko hi te van thaw chin hna i van zoh cu mah diamond pi kha an van zuar ciammam cu sakhi lawng te hmanh kha pum thong hra cawk khawh cang. Sathar lawng te ma tawng tor cawk cang, motor cawk ban inn tha cawk piak hna i. Cu bantuk cun Pathian i fim chimhmi lungput le Pathian i fim a chimhmi nunnak cu cu bantuk cu a si. Biachim khawh mi va tei khawh. Eh kanmah ve phaisa ngeimi nan ka rel lo ma hai ti bantuk pawl a porh a somi hna pawl kha va uar hna hlah u. Khrihfa upa zong thim hna hlah u kha cu fim lomi an si. Sihmanhsehlaw tang a dormi lungthin nem tein ummi pawl kha ni ni ah hin naute Jesuh Khrih nih daihnak in a fialmi hna le cun remnak in a kan phorhmi a ngeimi daihnak bawi ti a ngeimi cu an si. Pathian nih kan zapi caah thlua kan chuahpiak ko seh tampi ka lawm.